Para ulama sufi mengatakan bahwa nafsu itu ada 7 tingkatan. Nafsu itu ada 7 tingkatan. Yang pertama nafsu ammarah. Nafsu ammarah. Ini nang di Quran, innan nafsa la ammaratun bisu. Sesungguhnya nafsu sungguh menyuruh dengan yang kada baik. Dan ini adalah asal setiap nafsu manusia. Kita beretaan nih, nafsu kita berandak di nang pertama, ini beretaan dahulu. Bila kada berjihad melawan hawa nafsu untuk meninggikan tingkatannya, beumuran kita di amarah sini. Nafsu amarah itu suruhannya kada baik terus, walaupun zahirnya pina bagus. Bila banyak di amarah, kada baik ujung-ujungnya. Kada baik ujung-ujungnya. Ya nambah ibadah tak nafsui karena banyak di amarah situ. Kada baik ujung-ujungnya. Tak pandang orang lah riaknya, tak pandang dirinya lah karena inya berilmu, karena inya ahli ibadat. Ujubnya. Jadi nafsu ammarah ini ada setidaknya punya 4 sifat. Ada punya 4 sifat. Yang pertama, sifat nafsu ammarah ini disebut sifat hewaniyah, sifat kebinatangan. Apa sifat binatang? Makan, minum, guring, kawin. Itu aja binatang dah. Kayak bangla, sapi lah. Makan, minum, guring, kawin. Bila manusia nang kaya ini aja berumuran, kada bida lawan sapi, kada bida lawan binatang. Di sini karena timbul hubud dunia, malalar penyakitnya, cinta dunia, karena nang pikirannya makan minum. Aku bilang ada begawi, makan apa aku? Lalu berhimat mencari dunia. Sifat bakhil pamalar, amun ku beriakan duit kayak apa aku makan, kayak apa aku bersenang-senang, macam-macam timbul sifat di sini karena amarah tadi, nafsu amarah tadi. Nang ada baik tuh bang, disuruhnya terus. Jadi Quran bang memadahi Allah Taala tuh nang maulah. Jadi Allah tuh tahu benar karena ulahan sidin bang nafsu tuh, ulahan sidin nafsu. Jadi Allah Taala tahu benar lawan sifat nafsu nang sebujuran dia tuh. Ai sidin nang maulah, sidin memadahi kita. Innan nafsa la ammaratun bisu. Nafsu itu menyuruh lawan yang kada baik. Ya amarah tadi. Ya sama di situ juga. Kayak warik lah. Julungi pisang ambilnya tangan sebuting. Julungi lagi pisang ambilnya tangan nang kiri. Julungi pisang tangan betis pulang main pulang. Punya itu pang warik sudah. Jadi manusia bila tamak nih itu tuh kada bersyukur tuh kada selisih lawan warik tadi. Beberian maka kadainya beri mau sudah tamak pamalar pulang. Warika ini tuh tasmiyah biasa aja nih tuh. Kemudian sifat nafsu ammarah yang kedua disebut sifat sabu'iyah. Sabu'iyah itu artinya sifat binatang buas. Bahasa Arab sabu'iyah tuh artinya binatang buas. Di sini binatang buas itu apa? Di sini timbul ghadab, marah. Pada kawakada terganggu kesenangannya, marah. Pada kawakada diganggu guringnya, amuk.
Ada kawa kada dikurangi jatah makannya, sikat. Gitu. Aran binatang buas, anak bakalahi aja. Handak nang artinya besesarik aja. Itu sabu itu. Sabu iya, binatang buas. Harimau. Udah ada ampunnya diambil yang lain bakalahi halal tuh. Kalau bakal rukutan halal tuh. Anak berumuran kah kita kayak ini? Bila kita tuh lah emosi, Nabi melajari bila kita sarik itu nah, ubah posisi lebih rendah mendekat ke tanah, karena asal kejadian kita dari tanah. Sarik, ada sesuatu yang memancing emosi kita, ada sesuatu yang memancing amarah kita. Memang nafsu amarah itu ada sifat sabuiyah dalam diri. Nah, bila haratan berdiri, duduk. Bila haratan berduduk, marah, emosi, berabah, punya lebih mendekat ke bumi. Ada kita nih kada, haratan duduk, disambati orang nang apa, kesinggung, berdiri. Nah, itu lagi muhan habang sudah tuh. Haratan artinya berdiri, sambati orang nang apa, menyasah. Nah, dasar harimau juga ini tuh, menyasah nih tuh. Iya nang bakalahian, betumburan itu. Atau bila ada banyu berapa ya beuduk, bila haratan marah tuh Nabi itu ada pengaruh syaitan kan nafsu nih, kan nafsu syaitan dari api beuduk. Bila tetap marah bercabur ke kolam dah. Tetap aja misalnya ada hilang juga, cabur ke kolam dah. Kemudian sifat nafsu yang ketiga, sifat syaitaniyah. Sifat syaitaniyah, sifat hantu, sifat syaitan. Apa sifat syaitan? Hasad. Iblis itu hiri melihat Adam itu orangnya anum, aku Tuhan, tapi Adam lebih mulia di sisi Allah daripada diaku. Oh, ada terima aku. Ujar si iblis ini ada terima. Apalagi disuruh Allah Ta'ala pulang iblis menghormati lawan Adam nang anum itu, makin gak diterima. Sifat syaitan do kada kawa melihat orang nyaman, kada kawa melihat orang nyaman. Al-hasud la yasud, orang nang dengki, orang nang hasad, orang nang pahirian, la yasud, kada akan mulia, kada akan mulia. Jadi bila kada hendak mulia hidup nih, ayo jadi orang pahirian, ayo jadi orang pahirian. Satu bahayanya hasad tuh, kada akan mulia. Yang kedua, orang nang hasad itu pahala ibadahnya hangus, dibakar oleh sifat hasad itu tadi. Orang hasad, orang nang pahirian nang itu sia-sia sembahyang, sia-sia baca Quran, sia-sia ke majelis taklim, sia-sia artinya napa umrah, sia-sia haji. Artinya bukan artinya mungkin dia kok disembayang kada pahalanya kadada, pahalanya kadada. Kemana dibakar oleh api dengki itu. Nabi mengatakan al hasadu yakulul hasanat kama takulun narul hatab. Hasad atau iri dengki itu memakan pahala kebajikan sebagaimana api memakan kayu bakar.
tahajud malaman, Quran sahatam sehari, tapi hiri lawan di orang, dengki melihat orang dapat nikmat, kada nyaman hati melihat usaha orang maju, sia-sia tahajud gitu, sia-sia Quran sahatam gitu, sia-sia. Jadi satu sifat iblis. Iblis itu di langit itu kada ada tempat sekilan pun melainkan iblis pernah sujud lawan Allah Ta'ala. Daripada banyaknya ibadah iblis lawan Allah di langit yang luas pada bumi ini, nah sekilan aja kada ada lagi melainkan ada bekas sujud iblis. Tapi jadi sia-sia karena iblis hasad dengan Adam. Apalagi sifat iblis itu kibir, sombong, merasa harap, merasa mulia daripada Adam. Jadi kalau di hati ini ada merasa diri lebih mulia daripada orang lain, berarti kita dihinggapi sombong, kibir ngarannya. Nah, orang yang sombong itu obatnya sekira sombong itu hilang atau paling tidak berkurang, itu ingatakan dua hal lah. Bila ada di hati nih perasaan aku nih paling mulia nah di tempat ini, nah aku nih paling hebat, paling di tempat yang ini aku misalnya, berarti sombong dah. Pikirakan dua nih. Ini obat sombong nih, bila kita meresapi itu insya Allah sombong itu bisa hilang atau paling tidak berkurang. Yang pertama, bila sifat sombong itu mulai hinggap di hati, merasa diri lebih daripada orang lain, pikirkan. Yang pertama, ketika kita sombong, kita sadarajat dengan iblis. Ketika kita merasa lebih hebat daripada orang, oh berarti aku ini sama lawan iblis. Bila iblis dilaknat, aku pun dilaknat. Nah, itu yang pertama. Yang kedua, pikirkan bila merasa timbul di hati aku ini lebih hebat dari orang, pikirkan ketika kita sombong, kita menjadi makhluk yang dikutuk oleh Allah. Ketika kita sombong, kita menjadi hamba yang dikutuk, yang dijauhkan daripada rahmat kasih sayang Allah. Hakun lagi tak? Itu bila kita meresapin itu sombong itu bisa hilang atau paling tidak berkurang. Bagaimana nih bersih diri itu? Bersih diri itu. Jadi sifat syaitan itu apa? Dengki, sombong. Apalagi sifat syaitan dah? Idlalul ghair, menyesatkan orang lain. Dan ini banyak terjadi di masyarakat kita. Melihat orang ke majelis taklim disambati dengan usaha apa? Disambati tujuannya nang apa? Sekira orang ampih ke majelis taklim, sekira orang ampih menuntut ilmu, sekira orang ampih beribadat. Ini sifat manusia yang itu menghalang-halangi orang daripada kebajikan. Nah, ini sifat syaitan. Ada orang tolak ke majelis taklim dipandir itu pinapa iyanya, pinapa alimnya, pina pembaiknya.
memusuhi lawan orang yang berbuat kebaikan, memusuhi lawan orang yang berbuat taat. Kenapa bisa nang kaya itu? Karena inya beandak di nafsu ammarah. Nafsu ammarah sifatnya ada syaitaniyah. Jadi orang yang bersifat nafsu ammarah dan syaitaniyah ini, itu nang syaitan dari kalangan manusia tuh ngarannya. Min syarril waswasil khannas alladzi waswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Nah, itu. Jadi jangan aneh ada manusia-manusia yang hendak menyesatkan orang itu. Nah, hendak menyesatkan orang itu dari kebaikan. Jangan aneh. Jangan aneh. Ada tempat-tempat kebaikan, majelis taklim, majelis sholawat, majelis zikir, disambati, dihina, difitnah, dimusuhi, itu wajar. Wa kadzalika ja'alna likulli nabiyyin aduwwan minal mujrimin. Seperti itu kami jadikan bagi setiap nabi itu musuh daripada orang-orang jahat itu. Sudah sunnatullah, setiap kebaikan ada yang memusuhi, ada yang menyembati, ada yang menghalang-halangi. Itu sudah sunnatullah, kebiasaan Allah. Itu sudah. Tinggal kita aja lagi hendak bagana di golongan mana, di golongan jalannya para nabi dan pewarisnya, atau di golongan musuh-musuh para nabi dan pengikutnya. Kalau perkara artinya setiap kebaikan itu dihalang-halangi, ada yang memusuhi, ada yang menyembati, ada yang menyalahkan, sudah ketetapan Allah, sudah ketetapan Allah. Itu. Kenapa aja manusia orang kayak itu orang baik ya itu disambati ai. Setiap manusia itu punya nafsu nang bangaran amarah. Itu asal setiap nafsu manusia itu dahulu. Bila kada berjihad, bila kada diperangi, nafsu kita berandak di amarah situ. Berumuran sampai mati di amarah situ begana. Dan amarah itu tadi punya sifat 4. Ada ngarannya hewaniyah, ada sabu'iyah, ada syaitaniyah. Nah, yang keempat ada sifat rububiyah. Rububiyah itu apa? Sifat ketuhanan. Ketuhanan itu apa? Keaku-akuan. Tuhan aja itu. Ana rabbukumul a'la. Akulah Tuhan kalian yang maha tinggi. Aku yang menciptakan alam semesta. Aku yang maha perkasa. Aku yang maha bijaksana. Aku yang maha berkuasa. Itu Allah Ta'ala wajar itu. Allah Ta'ala wajar aku itu ampun sidin. Ada kayak kita begini, aku ampun siapa diakui? Ampun siapa diakui? Aku ini, aku itu. Akibatnya daripada aku itu nanti hulu lalu timbul macam-macam penyakit. Aku ini nang beribadah ini aku nah. Nang lain kada kawa timbul meremehkan nang lain, jadi kibir, jadi sombong. Lalu karenanya merasa sombong, merasa aku nih paling hebat di kampung nih. Itu sombong tuh kalau lah. Sombong. Lalu inya menganggap orang lain yang ini rendah di bawah inya. Rendah di bawah inya. Ternyata ada
ada orang yang dianggapnya rendah tadi lebih dimuliakan daripada inya, lebih dimuliakan orang, lebih dihormati orang daripada dirinya. Maka timbullah di situ nah pengarannya hasad, dengki. Maka di kampungnya aku Pak Alimnya, dari aku dulu, aku Pak Alimnya, yang lain kada alim, sombong. Jadi aku aja nang pantas dihormati, aku nang pantas dimuliakan. Ternyata ada orang nang lebih dimuliakan orang daripada inya, lebih dihormati orang daripada inya. Lalu timbullah hasad, timbul hasad, dengki. Dari dengki di hati, dari dengki nang di hati kada tahan juga bila kada takabuntung. Akhirnya napa? Timbul gibah. Tetap aja orang menghormatinya. Akhirnya napa? Memuliakan sidin begitu. Alim kada. Oh sidin ini dustainya. Apa nih to? Majelis bebayaran macam-macam berarti. Macam-macam dihina, disambati. Gara-gara apa ya? Gara-gara apa? Pungkalannya sifat ananiyah, sifat keaku-akuan aja. Aku. Iya bahayanya. Sifat keaku-akuan tuh aja. Jadi sifat nang empat macam nih. Sifat nang empat macam itulah sifat dari amarah tadi. Sifat amarah, nafsu amarah. Jadi bila kita berandak di nafsu amarah, kita cagaran celaka.